Цӕгат Ирыстон архайы ӕппӕтуӕрӕсеон рухстауӕн акци «Дӕ зонындзинӕдтӕй фӕхай кӕн». Арӕзт у ӕхсӕнад «Знание» ӕмӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активистты хъӕппӕрисӕй. Акцийы фӕлгӕты Алагиры фӕндзӕм скъолайы ахуырдзаутимӕ фембӕлд Цӕгӕраты Руслан. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты регионалон штабы ӕмсӕрдар, амалхъом адӕймаг Руслан йӕхи бафӕлвӕрдта алыгъуызон къабӕзты. Скъоладзаутӕн радзырдта йӕ профессионалон фӕндаджы тыххӕй, йӕ къухы ӕнтыстдзинӕдтӕ куыд бафтыд, уый. Йӕ куыстадон фӕндаг райдыдта хуымӕтӕг уӕйгӕнӕгӕй. Фӕстӕдӕр ын бантыст ирон чъиритӕ ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы чи парахат кӕны, ахӕм хи компани байгом кӕнын. 2015 азы та фӕзынд проект «Алания продукт», сси республикӕйы националон бренд. Фембӕлдыстӕм Цӕгӕраты Русланимӕ ӕмӕ нын бирӕ цыдӕр хабӕрттӕ радзырдта нӕ республикӕйы. Нӕ зӕрдыл сӕ бадардтам ӕмӕ цӕмӕй нӕ царды ссарӕм нӕхи, уымӕн дӕр нын бирӕ баххуыс кодта. Мӕн фӕнды мӕ цард сбӕттын фӕсарӕйнаг ӕвзӕгтимӕ, фӕлӕ ма афтӕ дӕр ис, ӕмӕ ӕндӕр исты хъуыддӕгты дӕр мӕхи бафӕлвардзынӕн. Абон ӕрбацыдтӕн мӕхи фӕндзӕм Алагиры скъоламӕ, цӕмӕй сывӕллӕттимӕ аныхас кӕнон, хистӕр кълӕстимӕ. Уыдонӕй бирӕтӕ нӕма зонынц, кӕм кусдзысты райсом, цы кусдзысты, чидӕртӕ йӕ зоны. Ме чи зоны, уыдон ӕвӕццӕгӕн ӕнцондӕр уыдзӕни. Ӕз цы зонын, уыцы зонддзинӕдтӕ сывӕллӕттӕн радзырдтон ӕмӕ дарддӕр дӕр дзурдзынӕн, кӕд сӕ искӕй бахъӕуын царды мидӕг, уӕд сӕ уӕлхъус ӕрлӕудзынӕн ӕмӕ сын феххуыс кӕндзынӕн, уый тыххӕй мӕ зонддзинадӕй хуыздӕр ницы и.